Mapumaia fi au Matāgaluega o le nei aso. O maia se i o tātou tāpua i atu i le atua. Le ali e o fai oe ma mea mātou te nofo ai i lea tupulanga ma lea tupulanga. Au lei whanaua mai maunga e li whaia fui oe le larolangi ma lea tu laulau. O lea tua oe mai le wawau e o i le whawawau. Tātou te talo mo lea nganga paia. O mātou langona lea nganga whaangai tia ma lea nganga whiawhia. O mātou iai le lei vaenga o le aso. O mātou poto ma futa. O auna ma o mātou Matāgaluega. Whai mātou ma sui o le MÆLŌ. E mātou te Fafo i atu le viinga, o le whamanu ma le whanetanga. I lau o fio o le atua. O le ou le rofa muti vale. Mai fau pea. Loa rofa i le aso ma le ataiao. Pitai, mātou te taritonu, mātou te whaiafua le nei SAUNIGA. Pe au noa ma lo mafuta mai. O lea mātou te whaatangsi ai, lo nganga pa ia e fio ane, fio ifo, a fio mai. To ia o mātou tangata tai totasi. Ina ia mātou whaatino ma whaia le nei SAUNIGA i le awa ma le mingao e tatau ai. A ia maua i sovi inga e whawau. O le mātou te talo le alatu ia Iesu ke riso lo mātou wali ma lo mātou whao. Amen. O le tātou pese i le pese ua SAUNIGA la foi pese. O le pese iwa sipurulua. Ai kalesia e whakasa. Tātou pese i lona vi inga iwa sifuru manilua.
le atua ia o le agafa lea ma le suga ia vaina lepa toiata a peluili. O le whaitawina o whionga pa ia le tua, o i tātou le nea whiawhi, ia ua maua mai le whiangainga fōu, le tusi mua mua a Corelito, lona mta upo e sfuma le lua, a lona fwai upo e lua sfulu, se i whangata mai le lua sfuma le ono. Corelito mua mua, mata upo e sfuma le lua, fwai upo e lua sfulu, se i whangata mai le lua sfuma le ono. Fafo maia o la au whaitawina. A ole nei, e lasi tu tino, a e tasi lava le tino ia. E le mawhai fo'i i le mata o na whai ane i le lima, e le ASO a ngā ia tia. E le mawhai fo'i i le ulu o na whai i fo'i vai, lua te le a ngā ia tia. Ai peitai, e sili lava o na ngā o i tu tino e ta ua e vai vai. Ma i tu tino o ta ua e tātou e matanga. Ua sili lo tātou ta ulele i ai. Ma e ua tau whaatau wa aina, ua sili o na tau lelea ia. A o tātou i tu tino ua tau lelea, e le ise me e mativai i lātou. Ua whaatatau ina e le atua le tino uma, ua ia tu ina fo i le awa i le tu tino ua vai vai. Ina ne i ai i le tino se māsenga, a ia whetau si ai, whaatasi i tu tino. Pe a whai e ti ngā le tasi i tu tino, ia ti ngā whaatasi ai i tu tino umalawa. Pe vi ia le tasi i tu tino, ia oli oli whaatasi ai i tu tino umalawa. Ia sanga whaamanuia mai e le tua na whiongpa ia, o tātou whaitau wina, whaalongolonga i le nei tula.
pasanga o le afonga ina lea o le talo o le whaafitai le awhiangai lea ma le sunga ia te vita o tātou whātou senga o le sunga ia simana ia manisi o tātou manaonga le awhiangai lea ma le sunga ia pongo ia o le tātou whaatonga o tangata Tafafao mai Fafo. E pa ia mamalu ma e sili ese lava la o fio le tua tu totas le tua o oe o le totas o le tama le alo ma le ngangasa o wa fo i o la o fio le ai e la ei vi inga ma le pale faan e tanga e te alala i le no fali o le lofa tu noa ma le lofa muti vale o la o fio o le na fua le langi ma le lalulangi i lau mātai sau. Na e whaia fo i le tangata ma mea uma o iai ina ia le lei ma matango fie ma vi i ai la o fio. Na e whaia fo i le tangata i lau whaatusa ina ia mawhai ona fisokta i atu pea i la o fio i le vi inga ma le whaane tanga. Sa ele tu la fo ina lava i mahatou. Awana e sa ili mai lava e ala ilo walofa tu noa. Ia maua pea le tātou mafutanga vāvāla lata. O lau fio lava o le atua na e teo e pou le laurangi e ala ia Yesu Keriso. Ua tatalai le awa noa mo le tala le lei. Ua mawhai e foi ono mātou sao whanga whātasi ma le anganga pa ia e vividi e whaamanu ma whaafetai lau fio. Le atua no mātou tama. O le anganga o le oli whaia e li nei a fiafi. Ua toe poto fia mai e lau whanau. Ona o le whaamoe sa tu poina. Ua esi la fia. Whaafetai ua whaasopolia lava le malanga le maliu ma le oti. Le aise leo langa wale. Ai o tau masua au whamanu yanga i mātou ola. Mātou whaatai le atua ua mawhai on whaataunu ina le nei whaamoe i loa lofa tu noa. Whaafetai mo le nei atu nuu ua whai mo mātou tofi. Ola mātou matu upalapala na tō ina mai lau fio. O wāwenga o fofongia lea lau fio. E le au ai se iloa o se tasi o mātou. Whaatai o lo manuia le nei atu pele o Samoa. A wā o mātou moli mawina whaingatā. Whaafita hauli o iai le nei lalulangi le nei whaiwaitau. A o ai ea o mātou tangata ua e manatu mai ai. E leo so mātou a mio o tonu. Ai o lau fio le alofa. Ma le alofa muti vale lava. Whaafetai o noa mea alofa ese e le whaamatalaina o mea matango fie ma le saunia le lei ua si o miailo mātou wola o le ao ma le pō o le tau fisuia i mai i lea taimi ma lea taimi o le la o le timu o fua o mātou whaatoanga ma le tele o mea o ngā ua ai ua maa o ona ua feinu ua maa lilie ua whaamalo pule, whaafetai alofa. Mātou whaafetai fo ilo mātou atua, ona o awa fionga ma ia e le au noa lea o mai pea i ate mātou. Ina i mātou i loa o na sāwa wali le ala e te whina ngalo ai. E tapasa ina i pea lo mātou ola, ina i o mātou i loa manino ona moli mau o lau o fio. Whaafetai lo mātou atua, i le ngā luenga le mawaya loa nganga pa ia. Na te tautolo ina i mātou, e tupai pea lo mātou loto tele, ma le mautinoa, a wā lo mātou sāwalinga, wha le wha atuatua, i le nei tausanga ua amatalia, lua. Sili la mātou taulanga whaafetai le nei awhiawhi le li ie, o le taulanga tutasi na e saunia, e ala i lo walpelo Yesu Keriso. O lo lava alofa tu noa li tino tangata ina ia mawhai ai.
o na sau whanga atu o tātu tangata leanga, o mātou tangata leanga, ina ua e whamangaloina mai, i le oli o lau fio. O lea e tu mau atu ai pia i lau fio, le vi inga, le whamanu ma le whaanetanga, nei se i o lava i le whaavavau. O whaafonga lau fio ta maa na mātou whaafitai. Pei ona ua mōli atu ai ma le ana noa e whaafitai o mātou lotu tai tasi. Ona lo lava matanga o fie whaasoa mai e mātou i aso o malama. Ai panga lava lea lo mātou atua. O le tusa lava la mātou tali atu i loa lofa, ma o whamanianga mo i mātou. Awa o lo o mātou whaia bea mana o mātou lotu, ai le e lo fina ngalo. Tau tino atu, ai lea i o luma tamā o mātou wangasala, i le vā mana o fio, whaapea vā man mātou o sua tangata. Ua whaia bea mea mātou te loto ai le te lotaina. Whaato a manatua lava laua fio pea o Maimoa whatianga i lo mātou ola. O lo o maua i mātou i le ola whi maumau wai. Le wha maoni, le whi wha mangalo wai. Wha asau sili, ai maise lo mātou ola tau mamau mana o fio. I le fia e vivi i atu i ate oi e ala i talasanga fia whai pea. Atua ai mani whai tau o awa fio ngapa ia. Whaamole tamā. Ma lia lau fina ngalo, se e whaamama mai mātou uma, i le toto te mai Maimoa Iesu ke risolo mātou ali i whaolo. Ina ia mawhai e ona mātou lata atu, ma vivi atu i laua fio, au e fia whaafonga ina o mātou leo. Au mai, ma whatosoani mai tamā, ina ia mātou ola usi tae i laua fio. Ma lau fina ngalo, a reo mātou lava lotu, ma manao. Ta mā mātou te tatalo i laua fio, mātou te eleini oa poni a rio, mātou te avatu i laua fio e mangalo ai o mātou tangata beo ne sina fia. Ai ole nei lava i tū la ta mātou te toe te talo atu i laua fio e ofo ina atu o mātou tangata atu o. Whaapeo na e alofa, whaamangalo mai a te i mātou. Whaapeo ne e whaawauina o whaamanianga e lunga lo whanau. A wao mātou lava ni whanau o tūmu le anga masise. Le tuola mātou ta maa alofa le nala mātou te talo whato e singa. Tu i nātu i luma lawa fio. E ala atu i le suafo Iesu ke riso o mātou ali i mala mātou whaoro. Le tuailo mātou ta maa. Whamanuia mai a mātou o auna ma le taulanga osi le nei a fiafi. Whamanuia i tai o i ka leisia i so se whata whai taulanga. O wale la tō ngā ruenga fola mō lau tala le nei. Le li e, mātou te talo i au LULU ma tafo lau le la tō ngā ruenga. Ina ia maua pēr i mātou le anganga o lo walo Iesu Keriso. A walo MÆLŌ e whaavau. Mātou te talo le li e whamanuia i la tō a vea ma tai o le MÆLŌ ma o sia mātou atunu. Ia maua pēr la tō le tō whāle loto ma le tō whaafitala. Le tai ino i mātou le ami o tonu ma le whamaoni. A wale manuia o Samoa. Ai e whaasile e pelevi inga o lau fio, inga luenga uma la tau te whaia. Le ali ia i anga lei mai, mai e tau tai bea i le whorlaunga a sia o mātou atunu. Ina ia uri masao tau mawhainga i le nei tau sanga. Ia e whamanuia i fuafuanga ua whaatatia le MÆLŌ, ma ia o mai alo mana e whaatau nui ina ai, ma le manuia ina ia tū maua i bea le ola fi le mu, ma le ola whea whani o mātou tangata. Whamanuia i whaalulunga o matanga luena taitasi, ulenga o ati nai, whaapele au whaipisinisi lau tele, ua whaonga ena e lo watinu, e avanga lima ai se la tō ngā luenga ma se tautua i lau fio. Whamanuia le tapua inga mātou nuu ma la alfanga, ta māma tina mātua o lo tutu i mai le muripanga, a tapua i au whaiva o la mātou whanau. Mātou te talo lau fio, e whamanuia fo i alu whanau i toi amatalia o onga i le nei tausanga. Ia whaia bea loa ngang pa ia mata iala i ala tau tau whainga. Au la tau sa ili MÆLŌ mo se la tau lumana i manuia. Tau tua i bea o e lo mātou ta mā. Lea li ie whamanuia i la tau uma o whata o tolia i mai o le tino ma le mawhawhau. Ma ia toi whafo i sia le MÆLOsi mo i la tau.
Ia whamawharwhana atu fo ilo wanganga ia lātou uma ua mawhatia ona o lau wala aupa ia e se tasi e pele ia i lātou. O le mātou te talo le li ie, ina ia tu mau pēa lau pui puinga ma lau whamalmalunga, a lau whio ia Samoa mana tamo whainga, pui mai ona tangata mai le COVID-19 ua aafia ai le lau langi i le taimi nei. Mātou tu ina atu le nei vai masina, whaalawe whale nā tūro whea ngai pēa ma Samoa, o matangi ma wha, o lo longa ma timunga, le li ie, ua nao lau a whio e pule ia mea, ia e whātau ma mau atu mai ai mātou, ina maua pe mātou le file mu, ai whafo i atu pēle li inga i lau a whio. E le pōse lilo le li ie i mawhitianga ma whianga, o nai o mātou uso mātou whawhine i isi o mātou motu tua oi le mālotonga. Ia whamaru pēo a aolofa, ia lātou mawhua i le lotu whinau, ma le lotu tele, i le toe whausia ma whale leia o mea tō tino māti nai, ua awhia i lea whalawe whale nātura. Ia whameise fo i loa nganga ia inga o lātou ua awhia o lātou soifua. Ia o mātou talo lea tama, e tui nātu i o lunga. Ai o ta talo le oa, aloa tunu, mātou te avatu, i luma o lawa whio, e whaia pēa i ailo whina ngalo, ai awa lava o mātou lotu. O le mātou te talo le a lātu i lo walo pele Jesu ke riso lo mātou whaula. Amen.
O le lau mai le sua papamano le tua le tama, le tua le alo, le tua le ngangsa. Le amawan matua le tusi na tātou whaitawina. Mua koronito i lona mtāu pa sifurua. Ai fia whaungaina le whai ui lua sifuru mali lima, mali lua sifuru mali hulu. E au iai se manatu o le whailaunga i le nea fiafi. Mau te toi whaitawina e whapea. Ina nei ai i le tino se māsaina. A ia fitau si ai. Whaatasi umai e tūtino. Pea whai e ti ngā le tasi tūtino. Ia ti ngā whaatasi ai. Nā tūtino malawa. Pevi ia le tasi tūtino. Ia oli whaatasi ai tūtino malawa. Ina nei ai i le tino se māsaina. O ia fitau si ai ia whaatasi umai tūtino. Pea whai e ti ngā le tasi tūtino. Ia ti ngā whaatasi ai tūtino malawa. Pevi ia le tasi tūtino. Ia oli whaatasi ai tūtino malawa. O le manatu au tū. Ngā lulu e whaatasi o se le lenga. Ngā lulu e whaatasi o se le lenga. Pai mai upo le atunu e masaino na tātou whalongo ai. O le tele o lima. E maa ai se renga. Ai vai mai foi le ua lausi le fia. Se tasi o presidente o Amerika. Divided we fall, united we stand. O le tusi nei a korito na tātou koitau. O le tali atu lea Paulo i whawhitau i le karesia i korito. Talo na ia ese mai. Fai mai ua vivesi le karesia ma le aurotu. Ua whemisa ai. Ua whai vaenga. Mai ua i lava. Ina fisilia e nisi le tulanga. Tulanga modi o le apostolo Paulo. Ia ma le tele lava o isi ngau ngau sa. Peta. Wa mai e Paulo se whaateita ingo whaingo fie. Whao ngā ina e Paulo. Le tino le Tagata. Se tulo. E whai ma whaateita ingo. E mumuli atu ai le whiau. I le kālesia i Korinto. O le manatu Paulo. E tasi il tino. Ai tele i tino sis. E le o le ese lau tu tino. Ona pule a lea. O le tu tino i le mea e whaasanga ia. O le polenga leo le apostolo. Ne iai ni maa senga i le tino. Awa o le mafuanga tonua lea. O le tutupu o maa senga. Ina ua le ngā lue whaatasi tu tino. Ina ua pule lawa le tu tino ia. I le mea e whaasanga iai. Ia pe ua whaamawanunga fo i le isi tu tino. I le isi tu tino. Ia pa ua manatu whaatau waa. Le isi tu tino. I le isi tu tino. Ai o le anganga pau. E ui na ese i ngoa o tu tino. Ese o lato kiuti. Ai au malama. I le lato nganuenga i le whamoe moetas. Ia manuia le tino aso. E ngā ui a le tu tino ia e tusta marona winga na whai ai. E le mawhai na ngā ioi whaavai na mata. Pe ngā ioi whaisu le lima. E ngā ioi a le mata ia o le mata e waai ai. Ngā ioi le isu ia o le isu i loa e manonga. E ngā ioi foi le taringa. O le taringa e whaalongo mana. Ngona ai le leo. O lono pina. E te tau lapa. Ona iai steini. E le te tau lapa ona iai steini. E whaaleo ngā ina ai e le isi tūtini. E ngā ruenga tā ua le isi tūtini. O ngā fo e tutusa uma o ngā
o i tu tino ese mo le tino atoa tas ma o le taimi a e le ngau yo ia i le tu tino e tusa marona winga o na whaina no leo o nama le isi tu tino ai sili ai o na whaina le tino atoa o le taimi a fu e tauleanga i nai e le isi tu tino le tasi tu tino io na wha vai fu i leo o le isi tu tino ma le atoa ai le au o nama o lo o mo nia le tino atoa o le wha moe moe atoa o nei tu tino se isi ia ngā lulu e whaatasi te lama mai e tu whaai mo le manuia o le tino atoa o lolo pi e o lolo pi tu wha alama le tu tino ia e tu sa ma le winga na whai ai o le au na laio na whai ale tu tino ma ia aunga e tasi ia ngā lulu e whaatasi ma o le whea whai ina ia manuia le tino atoa o tā ua paulo wa tu ina ele atua i tu tino te tasi malona tu i le tino e pei ona ia fina ngalo ia i tusa o le fofo ina ma le fausia o le tangata soifua e le atua le tino pea na o le savali ai le ai se songisongi e le atua foi le tino pea ai le savali tamu songisongi ai le ai se vai o le ana lea tu se toi paulo i le kalesia i Korinito ina ne ia i le tino se masenga ona bea lea ma whakita au pe a whai vi ia le tasi tu tino ia vi ia whakasi o le tali tu lungo paulo o le kalesia o le tino ai o ke viso o le au e tasi lava le au ma o le tumutumunga lea o le tino atoa ai o le tino po le kalesia o lo o awhia ai tu tino esi masalo ele ai seisi o tātou ele o au ai e kalesia tofu ai kalesia ia mai ai tu tino esi o ia fo i tu tino o lo ngā lulu e whatasi awa se manuia o le kalesia to e tonu so se le kuanga na mau e paulo le tala o fe vai ia ila mona o tangata o le kalesia i Korinito fai mai isi o la tau sa paulo fai mai isi o la tau sa ke fa fai mai isi o apolo ai fai mai isi o ke viso fai mai paulo ia Korinito ele ai Korinito na tu te se ele fele fa pena ke viso o i mato wana oni au na Yesu ke viso awa le umo ena o ke viso la vai totas mai au na ye fa moi le kalesia o io le au le kalesia ai se awana o ia la vai totas ina fa ia le fa o tanga mo tanga ta uma o lona fa moi ia ola tanga ta uma ia te ia fai mai paulo Korinito ele ai ele yoki paulo po peteu po apolo e fa ola ina yo to o lona wima ia ngā lulu e tanga ta uma o le kalesia e fa atatau le fina ngalo le tangata e totas o Yesu ke viso ia nofo ke viso i loto tangata uma awa se manuia o le kalesia ma ia pulea o la tola mona amana tua le maliu i Yesu ke viso e pei foi on fai atu paulo le kalesia i Filipi ia o tou fesuia ia o tou venga ia te o tou le manatu sa ia ke viso o tou a fese sai i tu tino le kalesia e le se kalesia moni ia ola tangata uma mo ke viso
e whaape o na soifua ke riso mō tangata uma. O le tasi lea tūlanga i fua iai, si fua whātatau o se kālesia, se Matāgaluega, se MNR.E, se whaalapti patonga, o wā lava, i tua inga whaalapti patonga o tātou wola ai o i o tātou a inga, o nu. O le ngā lue whaatasi o na i tūtino, i le whea rafani, ma le whea langalango mai, ina ia au sia le sine au tū, o le au nanga, ina ia manuia tangata o. E lea o maale mana nei a fo i o tūtino o le ngā lua, ai le mamama le anga i a lotu. E tātou te ngā lua e whelafo, whearafani, e tātou te aua tātou te whaavaivai, tātou te ola, aua ni o tātou rola tau whaaleanga isi, aua ni o tātou manatu whaatau waa i nisi, aua o taimi lama tātou te maua ia manatu i nisi o tātou uso o tangata. O na maua leo le whaavaivai, aua le au nanga o whaatino. E ei ni taimi e le whaimowhia ai o le tū whaatasi ni la ngona mani manatu. Ini mea S.A. Ai o le lui tau lea mo tātou uma. O le tātou tau whai lea, ia tasi tātou uma. Ina ia manuia se tau uma, o se tau whaima, se atina ai. Se mea lama o tātou tau whai ai. Mai o te manatu. O le wha manatu fwoi lea ma le wha au o le tala le lei mo tātou i nei a fiafi. E lea ngā le tasi o tātou Matāgaluega, tasi le tātou whainga MNR.E, a e whi S.T.A o tātou winga matanga. E lea ngā mu le tasi o tātou tōninga, a e S.T.A o tātou loto. E tau ma whainawa le tangata ia, e whai se mea e vi ia aina o ia. Pēnā o se vaenga, ia pēnā o se Matāgaluega. O le tātou MÆLŌ, e tele o na tūtini, whaalapu tonga o Matāgaluega, e o lava i Matāgaluega, e tofu lava le tangata ia, malona sao, malana matawhai oi, ua uma o na whata oto. Maha e te tāmu o na tātou ngāru lue whatasi. O le taimi lava e whaale tonu ai, lo wala wina e anga i lawa o nanga. O na le a tohtoa foi lea o sao, so se Matāgaluega, se whaalapu tonga. I le manu lauti, a wā se manuia o le atunu o matangata lau tele. O le mea e mo mia ma, tātou ngālu e whaatasi, ia tasi o tātou roto. Tasi le wha moe moe, ia tasi le manatu. A wā o le tau unga, ia manuia o tātou atunu. E ala i lau o nanga malau sao. I le tātou ngālu e whaatasi, a ia mi ia ai Yesu Keriso. A wāna maliu Keriso, ene ia whaatasi, e sa S.S. Ma solo ia le pāwai loto, o le wheitanga, sa vai loi nai tūtino, o lona winga, o se whamanatu lea mo tātou, ine nei tausaka. A whapea sa tātou le ngāru lue whaatas, iai ni ngona sa S.A iai le na tausanga o mo. O se whamanaku tāua lea mo tātou sa walinga i le tausanga. Tātou te ngāru lue whaatas, a wāsa manuia o Matāgaluega o tātou au nāri. A o le aunga ma le whamoe moe. Ia manuia le atunu. Iso tātou vai vai. Whai mai paulo e le kālesia i Korinito. Ina ne iai le tino se masaima. A ia whetau si ai whaatasi uma i tō tino. Pea whai e ti ngā le tasi tō tino. Ia ti ngā whaatasi ai tō tino mai. Pewe ia le tasi tō tino. Ia o poli whaatasi ai tō tino mai. Le ase mea e whai e se tasi mole le lei, tātou te o poli whaatasi ai. La voi se mea e whai a tātou te ti ngā whaatasi ai. Rō mana tua ai lea o langa
ai la to bui le fia e sigareti le o le maluana e ai tu non tangata i se la to vai ono fa pelo le ta so le e le ia tanto vale to te le angal vale to ta sino no minga au te fa no to aia fa soa le ale to mai le ale apa ya ona ta to o vale se ta ono Yesu amen olha ata tu fai o le SAUNIGA le pese o saudia la o pese lo mu e o Samoa lasi-lasi o tanga ng nalua. Kaya nga nalilin ito ay itang sa balingay ito sa yung to faiba lima mo to tiut. Yung maniyay ito ay yung iyay ito ay sa tato na tato
whai mi le te tau. Ia tu mau mai pia i o mātou runga ma lunga o lau whanau ke o Isiano i Samoa nei ma le lalolangi ato. Le manuia ma le file mu o lau o fio le atua lo mātou tamau. Le alofa muti malo Iesu ke riso lo mātou wali ma lo mātou whaola. Ma le māputanga whai pia ma le mutisia ma loa ngā pai. Nei i o i le whāwau lau. Amen.